que l'âge de la nuit, l'heure des rossignols chantant devant la nuit, avec une douceur de flûte alternée, la chaleur, la couleur, les formes et le bruit, s'en mord après avoir fatigué les journées. Toi, chante aussi, mon âme, et passionnément, comme en face des mers glauques que tu célèbres, car le mari immense et couette des ténèbres a gonflé contre nous son noir déferlement. Grande ombre qui souffrait du jour, voici le temple où l'on peut oublier la gêne de la chair. L'obscurité nous donne une liberté d'air, et nous irons ailés d'un songe le plus ample. La vie est repassée au tombeau du sommeil, en un vol orgueilleux au-dessus et loin d'elle, nous crierons une joie haute et surnaturelle, ainsi qu'un chat-huant délivré du soleil. Avec nous monterons l'odeur de la prairie, le baume des tilleuls, l'amertume des ifs, et nous nous confondrons dans la vie inouïe, des frôlements légers et des encens furtifs. Nous ignorerons tout du monde, sauf l'arôme, le passage frais du vent dans notre vol. Parmi le grand néant du ciel, quitter le sol, nous ouvrirons des yeux d'archange ou de fantôme. Et si la lune verse au dehors sombre et mou, ses larmes de clarté pâle et quotidienne, longtemps, dans le silence, avec ce seul œil fou, nous dévisagera la nuit cyclopéenne.